Tunia hiche lai kanung uva building thilsona kanei u ahin, Manja Town, Karbi Anglong, Assam muna um ahin, Pu Seingol Singson in ahi, new building thilsona kina kahong ahin. Tunia hiche lai Manja, Karbi Anglong, Assam muna hi Pathen phattheibohna channa jal uva Pu Seingol new building thilsona kin nei dinga hung kikhop khom ahin, Pathen in damna pha eipeh uva hitabang building hoitah sadoh thei a aumnau jal a Pathen thangvahna le chuteng le eiho Pathen houmite hi jeh uva chu thil thah ilamnau chunga hi Pathen mina thempon thilsona anei a kona hi phatecha ilopat jiu ahin, hijeh a chu tunia hiche kin chu ihin nei diu ahin, Pathen lekhabu theng mun ni tobang ana simdoh hitin, Insa a Pakai apan loule, insa hon panna beiya asah u ahi. Psalm number 127 chang 1na chun kichehtah in, in kiso a Pakai apan loule panna beiya kisa ahi ti chehtah in imu uvin ahi. Tengle Corinth 1 bung 3 chang 11na jong hin hitin akiseiyin, abul phudohsa tailou chu abul dang koiman aphutdoh theipoi, chuche abul kiphutsa chu Jesu Christa chu ahi. Pathen in thutheng tah isimdoh phattheiboh peh u hen lang. Tunin hiche Manja Town, Karbi Anglong muna Assam State sunga um, hiche Manja tolpi sunga Pu Seingol Singson in thah kilamdoh hi, new building hi keima Pakai lhachapa hin hiche insung hi mihem ten ahin manpat diu ahitah jeh a, Pathen loupina ding le amangcha ho Pathen phattheiboh achanna diu le hiche in hi Pathen in vangboh a, a insunga hung sunglha a, lam chom chom a hin mang ho jouse dinga damtheina le phattheina eithei dinga Pakai lhachapa keima hin hiche building hi Pa toh, Chapa toh, Lhagao Theng mina kathensuh ahitai. Pathen in hiche building hi phattheiboh hen, taona ganei u hite. Hatchungnung Pakai Pathen, nalungsetna kidang tah neichansah uva, tongthei lamthei a neikoi uva, hiche insahna ding sum le pai nangman inneiten napeh a, tuni nikho a hi Pu Seingol Singson in hiche Manja tolpi sunga hi in hoitah lamdoh theina ahin nei a, hiche in hi khatvei dinga sahchai hung hitah jeh in namin kathangvah uvin ahi. Dingin hiche in thah hung kisadoh hi nangman phatthei neibohpeh diuva, hichea chu ihung uva ka Pakai Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Ahile tun khat khat na lut hitin, gahong hitin, a inneiten in kanung jin tin. Tarik 16, Saturday kichin ahi, Saturday kichin ahi. Hoilang, hoilang a chin dinga nikho kichin ahi. Achung pen kabonchauva ka Pau Pathen, Pakai, nami lungsetna loupi tah neichan. Kin khat hila iman teng le, akin kit man lona khat behseh lou jong akhoh ji. Ahinla houlim hi Pathen bol. Hijongle tu jingkah phat na Pathen lungsetna jal a hitabang phat pha eipeh uva amasapen in i Pau Pathen kathangvah in ahi. Aban kit in gamsung a eivaipo ho, lamkai ho, chuteng le KNA lam hihen lang, KSO hihen lang, chuteng le hi a, Manja a PDAK lam hihen lang, chuteng le abah bah a, ahile mimal a, u le nao insa inthang a, ana chenkhompi ho, haosa ho cheng hin, tuni ka na nge lo kin, na bonchauva chunga hin kipa thu kasei ahi. Hichun Pathen lungsetna kisan a hichan gei a, in le lou ho, tu le chate khang a dinga si, kaga bol. Kagel a hile loupi kasa. Keiho jouse jong hi kei thahat hilou, Pathen thahat. Pathen lungsetna ahi jeh chun maicham khat beh la mo hi pa. Hijeh a chu kahin bol hi. Tuni hin, Pathen vahchoi lang kipana tahbeh lunggel a kanei hi Jesu in eipeh hi ati bang. Tuni hin kakipah tahbeh jengin kangaito ahi. Kalungthim a hin, kakipana hi achung chun in. Kipana tamtah hi leiset a hin aum. Ahivangin kahin sunga kakipana hi tuni hi ani channa ahi. Hi kasei lou nom. Ajeh chu ipi ham tia ahile, kapute khang hi kaga ve in, kapu khang a hin town kiti jong le amin jong ahet kha lou mai thei, thinglhang a building kiti ho jong amin jong het kha poi. Kapa khang ahung che kit in kapa jong hin genthei tah in kanu le kapa hin eina khou kha uvin, ka u cha ho hin genthei tah in eina khou kha. Kapa khang a jong hitabang lungthim hi kapan jong nei jong nei pon tin geldoh jong ana geldoh pon tin mu vang mu kha nante. Genthei te ahi. Ahin Pathen jal in keiho u ho jong tun kikim ta hih jong. Pathen phattheina kapan jong ana dong in. 1972 chun Ngulvang Lunpi Paominlal nu kiti kana kicheng khan. Genthei tah in kana kicheng khan. Hiche ni a kakipah hi khat ni hi. Number khat ni. Ajo chun kasei tan kipana hi tamtah um lou. Hiche ni a kakipana chu khat na. O, ti u ti. Tuni ding man nau. Amel ti na hi ti ding khat na lou. Maicham oidoh thei dinga, hinna le damna eipe lona, nangho jouse jong, kakou bang khan in ani chu kin thei lou le, nei ngailut uva katoh diu tampi nei seh da uva, hiche maicham a, nei hung phatthei diu hin, phat loupi, phat pha dam le, eipeh uva Pa Pathen chu avel thangvah in kahin pe e. Mihem lama chun sei ding tunin tamtah kanei e, hijongle apao sei chu nganseng katiu, maicham hin hoitang kati, kakipah e. Ahi tia kamu kha ngailou. Nikho phatah jing in hung engtel eipeh, nachung uva Pakai tuni dan pha hin. Ahi tia hiche komun a nachate min hin ijat hung kidoh khom kalou le, nangma vahchoi khom kalou na anga kipa thu thut le, ngaichat te ho thum khom kalou phat loupi tah neimusah nau chunga hin kipa thu phona min loupi tah kahin thangvah e. Tuna ithupi diu chu, hiche in thah thenson a ithupi dinga hung kilem chu ipi ham itile, hausatna hi Pakai a kon ahi, ti ahi. Hiche thu mangcha hi phat chomcha khat sung houlimna in nei diu ahin. A in neite seh hilouva hung kikhom ho a dinga jong phatchomna in ding katahsan e. Hiche thupi kei jong kakigot jing lai in phatechan kakijildoh phabep khat aumin. Hiche chu isei khom diu ahi. Hiche thu isei masanga hin kakipah mong mong in. Adeh chu hiche Manja town a hitobang in hi eimi hon anei itam lou lai hi ahin. In hoitah building chenna thei, chuteng le, hiche lai muna hi ilamdoh thei jal uvin. Chuteng le hiche ilamdoh hi amaho insung seh seh ding hilouvin, nam pumpi a dinga jong, kithang-atna khat ahi tia kalah jin kakipapi mong mong e. Ajeh chu ipi ham itile ichenna gam a hi in pha lou pha nei itam ahile, mi ja jong kihi ahin, mi ngaisang jong kihi ahin. Chuteng le, ahon agam nei mite, indigenous kihi ve, agam a sona nasei te ta te hi, aput le tah khat chu muntina in pha ilam ho hi ahi. Hia chu ama jong hi, tuitang a haosapu ahi seh hilouva, hiche haosa ahina bana jong tu town sunga jong in mun phatah anei a, in hoitah aga lamdoh kit jong ivet a ahile kipah um tah khat thil chu ahi. Pathen thu a ilut masangin Pu Seingul le a inneipi, ka u teni a kona ikijildoh thei. Tuni amani lolhinna nikho ahi chun na. Amani hinkho phatecha observe kabol a, kana kijildoh phabep khat chu kaga seinom in ahi. Amasapen tah in Pu Seingul le a inneipi hi, mi gunchu tah ahi lhon ahi. Hia chu gunchu kiti chun lolhinna khat asemdoh ahi ti hi imu uvin ahi. Thil thum ken kamu chu ipi ham atile, atha le ajung lhon a akichem in ahi. Mihem tamtah atha le ajung kichem theilou um achu. Ahile amani in atha le ajung chu gunchuna a nasatah a amanchah lhon ahi. Tuna imu hi lou bol mi jong a inchen thei in, lou bol mi jong in phatah a asa thei e. Amani lou bol mi jong tuitang a haosa ahi lhon in. Vana chu lou abol uva, changlei abol a, thinglei abol uva. Eihon ina vetna chu ahile lou bol mite hi musit umtah a igel u chu. Farmer iti a ahile, farm field a ahile, farmer ga ti ding chu na, cultivator ga ti ding chu kija chu thim hi ho vai chu. Ahivangin tuni nikho a building hoitah iga sah doh hi vetna ahile Pu Seingol le anneipi, i u teni, i nu le i pau jal a hi, lou bol mite jong kithang-at thei e, lou bol mi jong a inchen thei, ahaosa thei e, ti hi iga mu thei jal uvin, lou bol hi lungthim nei dinga tha le jung kichem te dinga lolhinna ahi ti hi ahi. Tengle anina a kagel chu hi ahile, kana lungkham pen tah Karbi Anglong a hi, itoh gim behseh diu a ilou u kichem lou ham kana ti chu. Thinglei bol tamtah inop mu chu na. Akum akum a ibol hita chu, hiche thinglei bol jeh in aman business thupi tah bol in, in building thupi tah asah in, town a hiti hin thil alamdoh e ti hi kana mu kha behseh lou ahi. Ahivangin tunia anina a kati chu ipi ham itile, tha le jung kichem a, gunchu seh hilouva, alou kichem. Pu Seingol, Chingsun le aloinu jal in Pathen min thangvah uvin ahi. Hiche chu ahung kona me kile mi min ilou kichepna ding lunggel kichep hi Pathen gin le ja nei ho a bou chu. Mihem chu tha le jung kichem a chu ahivanga lunggel kichem theilou, ipi ham ju le sa ne tahen lang, khamna thei in lop tahen lang, ahile alou kichem lou ding ta chu. Lunggel lim geh chu a um ho chu lou bol mi hijongle alou akichem jing jing in ti hi mu thei in. Tunia tha le jung kichem seh hilou, alou u jong, alunggel u jong kichem a, angaitonau jong kichem a, tua hi building atundoh thei e ti het jal uvin, amani a kona igel doh thei ipi ham iti ahile, mihem in itha le ijung seh seh kichepsah ding ahipon, ilunggel, ilou jong kichepsah ding ahi ti hi eimusah u ahi. Hichun kakipapi lheh jeng in ahi. Tengle athumna a chu kajamna kabungdoh chu ipi ham iti ahile, natoh hi athanom lhon in ahi. Amani kadatmo tah khat chu hiche ahi. Manja town a jong hi in mun anei lhon e. In nomtah a kicholdo thei lhon ahi. Nikhat jong chu ken iti lom lom nahi lhon ham. Geh lhon tan iti ahijongle nilhah kon tatum le ageh hita chu. Khojin pa lhon ti chu kahet chu, geh lhon tan ahi louva katou ho. Che thotho ahi chu. Ipi jeh ham itile umthim louva natong mi ahi ne. Natong gunchun mana na chu Pathen in phatthei aboh ahi ti hi mudoh ahi. Natoh hi eihon thase ngui ngui a ibol jiuvin. Natoh kiti chu iti ham genthei mite a bou a igel chu. Alexander the Great nen atun chu sei chu. Kahe geldoh in ahi. Pu Seingol le a inneipi kou teni jal in. Alexander the Great nen. Natong lou a um hi suhchanna ahin, natoh hi lengchanna ahi ti chu. Tua imu tau chu. Pathen lungsetna jal a chu amani tua jong hung upa lhon ta, hung tetim lhon ta chu. In kilamdoh kiti jong chu ichenna ding seh seh lamdoh chu mi jouse bol thei chu. Ahivanga business hubs. Na, business bol hon alo thei in kilamdoh kiti chu kikha tah hi chu. Karbi Anglong didi di a chu kikha na, kikha di chu. Tua song um hina lai chu Pathen lungsetna jal a. Chuvena ahile. Tua Pathen lungsetna jal in kive hen, kigel hen lang hile. Tun a upat nung ate nung hon heta hen lang hijongle. A in lo man seh seh a, a chu chunglam khu, cha Nagaon le Dimapur, ahilou le Diphu kijot matna, Guwahati road na. Nagaon road, hiche National Highway pang ta a, dukan, business bol hon, Malwari hon, alo thei, room nga long jeh mai. Chuti ahi, ahile, chuti a, chuti ven ahile, hiche amani hinkho a, kijil doh uva, kaga seidoh chu, ipi ham, atahbeh a chu atha le ajung hi kichem, tuna gunchu, mi gunchu hilou na ahi. Abana chu alungthim a kichepsah kit nauva, tha le jung hi alahna dinga manchah ding ti ahi. Hiche chu ahin manchah uva, chuteng le lim gei chu ahinkho aman lhon a, natoh thanom tah na atoh lhon a, hiche a chu lolhin khat ahin nei ahin, tuni nikho a, Karbi Anglong a Kuki chate lah a, Kuki nam mite lah a, lou natong a inchen thei e, lou natong jong ahaudoh thei e ti. imu thei jal uvin, Pu Sengul le a inneipi, khatvei Pathen min loupina ga dingdoh, nang khut ga bepi leu hen avel in kati na, khut ga bepi u te. Nangni jal a jong mi tamtah in, akijilna hin nei a, hung khangtou be di jong, kine khom e, ga tou la no le. Hiche kakipana jal a kahin sei, kakipah tahbeh jing in ahi. Ajeh chu kei hi, Pastor, priest, reverend kahi seh hilou in. Tulai pao hile motivation bol. Midang tilkhou. Sun a jan a chu counseling mi kibol a. Hitia chu kium ahin. Tengle jing nilhah jongle, Pathen ni nilhah tengle, Arunachal Pradesh a mi 70, 80. Government natong atamjo ahiuvin. Pathen thudol a, tilkhou ding program khat kanei kit in kon te bup le pe ahi. Tabang a chu, midang dang tilkhou hi, ipi natong hijongle, secular mi hijongle, business bol hijongle, lou bol mi hijongle, lekha sim hijongle, boxing khen hijongle, film to hijongle, sports mi hijongle, Pathen hetna uva lolhin ding chu kei kipana ahi. Hijeh chun tuni a lou bol mi khat, Pu Sengul le a inneipi in, lolhinna anei lhon a, hitabang building thupi tah, Manja town a asahdoh ahi. Kei jong kakipah in, midang in jong amani thusim a kona hi, kitilkhouna inei diu. Thinglei bol hi, inchen theina ahi. Thinglei bol a, lou bol hi, hausat theina jong ahi. Ti hi, a lesson phatecha a proof iga mu hi, kaga phondoh ahi. Ahile tun, ithupi diuva ana lut tau kating. Hiche chu ipi ham itile tuna ithupi u chu, hausatna hi Pakai a kon ahi kati chu. Hiche adih tahbeh jeng in ahi. Tunia hi Pathen in amite hi incheng ding le hausa dinga adei ahi. Amavang mi tamtah in hausat man ji hetlou jeh uva hausatna eipeh lou ahi kati nom in ahi. Adehset in inam sung uva kasei ahi. Khang khat jong hao jou lou. Anu apan Pathen ahet jeh a phatthei ahin bol le achaten Pathen hetalou. Hao jom jou lou. Chijeh a chu tua kavet na ahile hausatna man ji heleu hen Pathen in hausatna eipeh peh jing diu ahi ti hi thu masapen a kahin sei ahi. Hausat ding lungthim nei hi setna ahipon, lamdih louva hausat ding lunggel joh a setna ahi. Lou bol a hausat ding chu Pathen in aphatsah e. Sumkolveina lampi dih a hausat ding Pathen in adei e. Ahilouleh itha le ijung manchah a hausat ding Pathen in adei e. Ithepna ichihna manchah a hausat ding Pathen in adei e. Pathen a kona hausatna chu itobang ham ti hetna diuva chun i Bible chang u tunia ipansat diuva kipe gasim hiten, Proverb bung 10 chang 22 na ahi. Pakai phattheiboh vangin mi ahaodoh thei in, hichea hin gimgentheina apeh be poi. Pathen in athu thengtah simdoh phattheiboh peh u hen lang. Pakai phattheibohna a kona hausatna chun lunggimna apeh lou. Pathen loupina ding khatvei khu ga beng u te. Leiset mihemte a kona Satan lampi a kona haona jong hi ichan ham mihem in amu chu amavang lunggim lungkhamna anei chu. Accident tona anei di chu, ahaona chu kipalna anei di chu. Anei alam chu junom sanom nehna aman di chu. Pakai a kona haona kiti vang hin lunggim gentheina apeh lou hi ahi. Chijeh a chu Pakai a kona haona hi mihem in angaichat ahi. Pathen hi nei le gou kondohna ahi. Nei le gou kondohna pa chun phattheibohna tampi hin sunlhah peh thei in, amasatah hin Pakai gam le achonphatna hol masa. Seek ye first the kingdom of God and everything shall be added unto you. Amasapen in Pathen gam le achonphatna hol masa le. Hiche jou teng chun adang jouse jong nakipeh be ding ahi. Tuni Pathen min loupina in i Pu Seingol le a inneipi in, i pu, i pi, Pathen ana hol uva, Pathen koma mit le lunga taona nei uva genthei tu ahin sei so. Ahile ama jong insung genthei tah a kona ahin sei li chu. Ahivanga Pathen ana kibotpi uva, Pathen koma taona ana nei diuva chu Pathen ima jouse neipa chun phatthei ahin boh lou nei ahi. Tua hi amani khang a ivet le town sunga building thupi tah khat tundoh ahitai. Hiche Pathen a kona haona dihtah kiti chu kasopite ho tuni a hi phattheibohna ahin, gentheina ahipoi. Phattheibohna iti le kipah ding tina chu na. Kasei nom chu haona tamtah hi phattheibohna hilou chu. Insung in kinahna anei. Property kachu a. Tengle ju nom su nom nehna aman. Sum bou ahol ta, Pathen hol talou chu. Tuna in building ilamdoh nauva Pathen igeldoh thei a, Pathen mina thinsung dik ding igeldoh thei jeh a Pathen kathangvah na ahi. Hiche chun ipi asei ham iti ahile hiche program iman seh seh u jong hin Pathen a kona kamu ahi ti aphondoh ahi. Tunia hi hiche Pathen a kona imu ahi jeh a chu Pathen in phatthei eibohpiu ahi. Hausatna thu hi Bible phatechan kasimin. Pathen in amite phatthei abohna hi lhagao hausatna le leiset tahsa a nei le gou hausatna hi chu, ni hi chu. Pathen in hiche phatthei aboh ho lah a khat kahin seinom chu Abraham. Pathen in lhagao phattheibohna peh a, nang hi nam jouse pa nahi ding, ti chu lhagao phattheibohna chu. Nam khat seh seh hilou chu na. Ipu Abraham chu tua hi tahsanna a eihon apa a inei. Itao tengle Abraham Pathen itile ni jat jeng chu na. Ajeh chu Abraham in Pathen dihtah chu ana hetdoh a, hiche a chu ama nungjuite chu. Lhagao phattheibohna hi, phattheibohna masapen a ikoi diu ahi. Tahsa phattheibohna amasat phat phat le Pathen toh ikivuijopna chu tan ding ahi. Hijeh a chu Pathen a kona phattheibohna hi, lhagao phattheibohna ahi. Lhagao phattheibohna Pathen toh kiguijopna chu nanei ahile tahsa phattheibohna naman khel lou ding ahi. Hiche alangkhat kicheh tah in kasei nom e. Lhagao phattheibohna changlou a tahsa phattheibohna nachan ahile na lhagao hinkho ma a ding ahi. Lhagao phattheibohna Pathen hetna nanei a, Pathen toh nakiguijop a, tahsa lama nei le gou a phattheibohna chan le, nanei nagou chu Pathen loupi phonjal nan pang intin, nanei nagou chu genthei chagao hon jong aphatchompi ding ahi. Amavang, Pathen lhagao lama, Pathen phattheibohna changlou in, Pathen hephalou in, Pathen toh kiguijop lou in um le chun, nanei nagou chu nangma kimavona a pang ding ahi. Tengle nahinkho suhsetna a pang ding, tengle hitobang mihem haosa ho chun mi vaicha genthei neh ding le chan ding jong achomchaipi u ahi. Akichaina teng chu hitobang mihao ho chu Pathen in achungchang thu atan a, ibola genthei chaga ho nachomchai uva nangho sum bom a nakikhum ham, nanghon genthei chaga ho naneh lou diu naneh uva tobang chu nabol ham, atia Pathen in anei jouse jong chu ahin mutmangpi a, anei chung u chu, anei u chu amaho sapsetna a pang ding ahi. Tunia Pathen a kona haosa ihiu le, inei u chu Pathen loupina a pang intin, inei u chu eiho dinga lungmonna hi ding ahi. Hijeh a chu tunia hi kasei nom chu ipi ham iti ahile, Abraham hi Pathen in phatthei ana bohna hi phatechan kasimin akidang in ahi. Agam chu nei jat jong tu khama nei kipah ding chu na. Keini president secretary ho jong ahung uvin kakipah in. Tunia kahoulimna hi, houin sunga kahoulimna a kagel lou ahi. Open air a kasei tobang a kagel ahi. Pathen in amite lhagao a phatthei aboh ding, lhagao a ga sodoh dinga akoi in, chea chun anga poi. Achate ahi jeh uva leiset a jong phatthei eiboh nom nalai u ahi. Tuni USA President Donald Trump pen doina hung um tai. Ama jong hi phatecha houin a kai a Pathen mite toh kimuto jing. Ipu Billy Graham toh jong kimuto a. Billy Graham in taona amanpi a. Pathen lungsetna jal a chu ama mi haosa tah khat ahi a. Politics a hung lut a. Tua president a hung pang. Jerusalem jong chu Israel te dinga, Juda te dinga capital ahi ti chu aman hangsan tah a phondoh. Ama chu iga pachat val nau khat ahi boi. Hiche jeh a chu Pathen natoh kiti chu houin sung hilou pi chu. Mi haosa ho hin Pathen na hin tong leu iti chal ding ding ta na. Ahilou le kihaosa hitin incheng hitin ta chun Pathen thu jong sei hitin nam thu jong sei hitin hile hen min eikichat eija hol lou diu. Hijeh a chu tunia neite seh seh hilou hin. Amanin bon lou ma bol khum a, thinglei bol khum a, changei holdoh le adang ho le khathem ho kaga chu mu mi ahi. Tunia Pu Seingul le inneipi lou bol mi. Thinglhang a kona hi changei boldoh thei le lekha them ho. Tulai mi tamtah entrepreneur, business lam hin lunglut nan kati ahi. Abraham Pathen in tahsa lama phatthei abohna thil thum jat tobang kaga seidoh nom in ahi. Khatna chu ahi ahile gam chunga phatthei aboh in ahi. Gam lentah avetsah in ahi. Gam lentah alosah in ahi. Gam chavah mi ahi. Anina a Gancha chunga phatthei boh in ahi. Abana Bible a imu chu dangka. Eiho a dinga sum le pai tina hita chu dangka chu na. Tengle abana sana a phatthei boh in ahi. Abana chu ahile Bible phatecha kasem le Abraham hi business bol them tah ahi. Sumkol vei mi them tah ahi. Tengle mun le mol ho jong phatecha he mi ati chu. Hijeh chun Pathen in Abraham jong chu phatthei ana boh a. Kidang tah lhagao a mipa ahi a. Inchen lama jong nei lama jong mipa dinmun a ding thei. Agenthei achaga ho kithopi thei a. Abraham jong chu Pathen in phatthei boh ahi. Hiche chun Pathen eiho insung seh seh in phatchompi ding got tapou hite. I insung a jong phatchompi got tau. Bazar a jong phatthei phatchompi got tau hite. Lekha simna a jong kailang a jong phatthei. Pathen na kon hin phatthei chang got tau hite ti hi tua hi ikigel dingin kanom in ahi. Themcha khat i mentality, i concept dihlou themcha khat kaga sei nom in, ken kahe val a kati ahipoi. Tumasang sea ina kipui dan chu business tu, inchen ding tu, sum le pai tu isei poupou uva ahile. Chonsetna igel chu na. Hijeh chun koima chan business bol ding lunggel jong chu ina ha gel lou chu. Ajeh chu ipi ham tile ilunggel chu ana neo val ding chu. Bible hi alangvai a man lou ding ahi. Old Testament le New Testament ibola ichoi khom ham. Ani a man ding ahi tina ahi jeh a chu ichoi khom chu. Chuti ahi ahile, peh khat seh seh ichoi uva adang seh seh ivet lou le, tahsa lam nasam ding, ahilou le lhagao lam nasam ding ahi. Lhagao thu asei a, vangam thu bou sei a, athu keu a kichai jeng jong chu dihlou chu. Ahilou le vangam lam lhaso leu dinga leiset tahsa haona thu sei jong chu dihlou ahi. Hijeh chun tunia hi, lhagao phatthei bohna ichan diu ahi. Amavang, Pathen in achate chu ama min loupina dinga Abraham banga gam le go thu a jong phatthei eiboh thei ahi. Chuteng le gancha chunga phatthei eiboh thei ahi. Teng le lou bolna jong phatthei eiboh thei ahi. Teng le abana chu gancha chunga jong phatthei eiboh thei ahi. Ti hi kichen tah a tuna hi imu ahi. Hia chu laiya kadei tah khat chu, Pathen a kona mihem in haona anei thei ahi. Hitobang haona chun mihem lunggimna ape be lou ahi. Themkhat kaga seichen nom in ahi. Kasopite ho haosat theina tahsa dol a tamtah aume, lam tamtah aume. Min neh guh jeh a jong in le lou thupi tah kilamdoh thei ahi. Ahilou ahile business bol dan dihlou a jong in thupi tah tah kilamdoh thei a haosa thei ahi. Amavang hitobang haona chun lungthim a kipana pe lou ding ahi. Kichat jing jeng na pe ding ahi. Itile government in eipuidoh ding ati kana. Ahilou ahile iti tah le kon ihin mandoh dem ti. Amavang tuni nikho a, athah tah a alamdoh lana building tah a loupi tah jong hi. Iven a ahile kipana ahi, lunggimna belap lou ding, haosatna, inchenna building, manjataona, Pu Seimul Sikson in ahin lamdoh thei jal in Pathen thangvah uvin ahi. Hiche hi eihon jong ivet ton uva ama banga hi lolhin lut diu ahi. Achaina keiyin Pathen a kona haona hi itobang ham. Khatna a lungphaina hi. Ajeh chu lam dihtah a kimu ahi jeh a chu lungphaina hi. Mi ma lungphai chu. Kathanom a chu. Kahinkho a kakipana pen kajinei ni ahin, tuni building kasah doh a, akithenso ni ahi, ati chu adih adih. Na. Ajeh chu ibola nalungphai ham. Nakichat lou chu. Natha le najung, Pathen in napehna, hatah a napan a, amun amol nalamdoh a, keiho jong nalamdoh. Pathen in lunggel chihna napeh a, building nahin lamdoh. Lam dihtah a nalamdoh ahi a nalungphai ahi. Pathen a kona kimu chun lungphaina ahi. Anina, kipana ahi. Bible hona um ahi. Kahin sei man lou jeh a, Deuteronomy bung 8, chang 14 a chu kisun ahi. Hiche tobang Pathen a kona mihem phatthei achan a, Abraham phattheibohna tobang. Ahilou ahile Solomon phattheibohna tobang chu chan teng le, mihem dinga hiche kipana lentah ahi. Teng le abana chu ipi ham itile, Pathen a kimu hi Proverb bung 19 chang 17 na a khu ivet a ahile, hophalna ahi ti chu. Pathen in phatthei aboh mihem ho chun genthei chan a akhoto teitei. Jan hi chun thuchih khat kidang tah khat kamun, kei jong nasatah in avel in remind eibol in ahi. Natna ihet thei hi ihin nalai jeh ahin, midang natna inatpi khu mihem ihina ahi ti chu. Avel in sei kit ning. Mihem in itahsa a nat ithoh leu te hi, ihin nalai ji ahi, akihonna athoh thei ta. Hiche chung chun abana chu, mihem midang ho natna, inatpi thei hi, mihem ihina ahi ti chu. Pathen in mihem asem lona ajeh chu ipi ham, ama loupi ponjalna dinga Pathen in asem ahi. Abana, imihem chanpi ho dinga, thilpha bol dinga Pathen in eisem ahi. Tunia building thupi tah in tundoh nau chunga, ahilou, ahilou Pathen phattheibohna nei le lam chunga nachan nau hi, hongphalna nanei uva ahile, Pathen in napeh be jing ding ahi. Pathen in nanei u chu abelap be jing ding ahi. Pathen economy a ikoi ding apung puma Pathen in eipeh chu. Hia chu miho koma, deposit your bank in the heavenly account. Heavenly bank a. Soma khat phatecha ipeh diu. Ajeh chu Pathen in soma khat chu keiya ahi ti chu. Lou ma a imu jong ipeh diu, business bolna a imu jong ipeh diu, in bahar a imu jong ipeh diu. Economic kipatna dihtah chu, sum man ding dan ihetna kipatna masapen, Pathen chan ding soma khat ipeh chu. Abana chu ahile, sum imu be theina dinga investment pen chu, eile thuh thei talou ding genthei chaga ikithopi chu. Hiche jeh a chu mihem in Pathen chan ding chu phatecha ipeh a, eile thuh thei talou ding na. Adang ho chu kithopi lou ding ahi kati na hilou pi chu. Mihem hon thilpha ibol ding le imu thei kitna ding ho chunga kibol nom chu. Thank you iti jong hi isanga thupi jo ho chunga thank you kiti a, isanga nem jo hon abol chu thank you kiti nom lou pi chu. Tunia hi Pathen in phatthei eiboh nau chunga hi, Pakai a kona phatthei bohna hi, hongphalna ahi ti hi haimil lou diu ahi. Hongphal tah a midang genthei chaga kithopi ho chu Pathen in jat tamtah a alethuh ding ahi. Pathen in genthei chaga ho Pathen chu kei kahi ti chu. Genthei chaga ho sugenthei chu keiman amaho kasugenthei ding ahi ti ahi. Tin abana chu achaina pena kineosahna le gouchin themna ahi. Adehset in tunia hi chapa lenpen le aloinu koma kasei nom in ahi. Gouchin themna. Nanu le napan genthei tah a nahin toh a, thousi thoukang lah a leiset akhut uva, anat niu jongle kanai ti theilou. Anat nu jongle gonoiya, go athoh uva, nisapi noiya amu uva. Amit nu jong ahahsam phat louva hahsam. Ana khang u jong angon phat louva ngong. Thisan chu kang hoi hoi jeng ahi chu. Alhum a al sanga akha jo aha neh jo. Ajeh chu alhum a al chu neh jou lou ko ma chu. Genthei tah a Pathen nung ahin jui uva, phatecha ahin lamdoh chu. Sapten stewardship. Achin tup jeh thet ngai ahi. Achin tup jeh ithet mo le hiche sanga thupi jo, atu acha banga ahin lamdoh diu ahi. Pathen chu loupina chang hen lang. Hia chu tunia hi kachate Paominlal le aloinu ahin katilkhouna nom chu, ikipa nau chunga haosatna Pakai a kon ahi, nachan u hi mankhel theilou ahi. Achaina pen. Pathen phattheibohna imankhel teng chule, Samson mihat pen pa Pathen in thahatna apeh chu amankhel hi a, athi phat louva. Aseidoh louhel ding aseidoh kha jeh a chu. Hiche thugu aseidoh kha jeh a chu, Delilah nungah nun ajou le ma asam abohpeh uva, hetna chu thusim chu. Ale, Philistine te hon ahet nauva chu, aman ahet nauva chu, Pathen koma taova ahile, aman tiptop a ahile, building chima mi sang tamtah kia ama jong thi ta ta. Pathen thilpeh chu aman, amanna ding dol dihtah a amanchah lou jeh a chu, ama thina a athahat chu bang ahi ta chu. Adihtah a chu thahatna akipeh chu ama thina ding hilou pi chu. Building akiloikhumna ding hilou pi chu. Ama vang, amite huhdohna dinga kipeh chu aman Pathen thupeh ana nit lou jeh a chu chan gei chu lunglhai tai. Hiche building a hi pansah a Pathen i dopsang diu ahi. Building hi eichim khum diuva kisa ahi. Ka ngailut jeh a kahin sei. Hiche building hi Pathen min loupi phonjalna dinga, Pathen min loupi dopsangna dinga, nanu le napan Pathen agin a, Pathen ajabol lhon a, genthei hahsat ma ahin tundoh chu, Pathen phattheibohna ahi jom jingna dinga chu, kineosahna hinkho iman u ahi. Abana chu ahile Pathen lungdei a stewardship. Hiche Pathen phattheibohna achin ji ithei u ngai ahi. Ka sopite ho, ka naote ho, hiche thusei ngai ho jouse. Inu le ipan thil eilamdohpi nei jom jing hi ahi. Hiche inei jom jing theina dinga inu ipa sanga jong Pathen het jo angai e. Inu le ipa sanga jong chih jo angai e. Inu le ipa sanga jong khomu sao jo angai e. Inu le ipan imacha umlou hel bi insung, bi in kisa chu amahon ana vetkol u ahi, abaina khat aum e, sahdoh pai jeng te ahi. Suhset ahi. Amama inu le ipan genthei tah a in mun lou mun town sunga eilamdohpi u le, in thupi tahtah eilamdohpi u hi. Pathen a kona chihna ikitum a Pakai, kanei nei ji kahet theina dingin phatthei neiboh. Kanei manchah ji kahet theina dingin phatthei neiboh. Hiche inu le ipa uva kona Seingol le a inneipi, ipu ipi le Pathen a kona phattheibohna amu hi. Atu acha khang chan geiya phattheibohna a ahung pan jom jing ding kadei ahi. Hiche na dinga chu ipi ham ibol ding? Pakai, nang hi kagolu pen nahi. Leiset a nei lam ijat nei jongle vang, Pakai chu kagolu pen ahi, tia Pathen lekhabu a kisei banga, golu pen a Pakai chu inei uva, chuteng le kineosah tah a Pakai angsunga chu ama lungdei bang ibol uva ahile, inei u chu inei u hijom jing intin, inei u chun adang jong eilam belpi diu ahi. Building khat in building ni, building thum eilamdohpi na diuva chu, inei u building chu Pathen mina inei jom jing u angai e ti hi achaina lam tah a kahin sei ahi. Achung chun in tuni nikho hin Pathen in Pu Seingol le a inneipi, a insung mite chan geiya phattheiboh a, thinglhang a cheng mi hijongleu, tuni a town, Manja town a Karbi Anglong, Assam gam a National Highway panglai tah a building thupi tah mai alamdoh nau jal in avel in Pathen min ithangvah uvin ahi. Hichun tuni a hiche Pakai a kona mihem in haosatna amu. Pakai hi haosatna ahi. Tu thupi mangcha hi sei chu haimil pou hitin. Pakai igin uva ijabol uva ahile, Pathen ima jouse neipa chun, haona jouse neipa chun, haona eihin peh veve diu ahi. Amavang, hiche Pakai a kona haosatna ichan chu Pathen min loupina ding hung hitin. Leiset mihemte kithopina in mangcha u hitin. Chuteng le achaina keiyin Pathen geldoh jingna ding le Pathen min dopsangna in mang jom jing u hite ti hi tuni a keiman kahin sei ahi. Pathen thu a ihoulimnau, haosatna kiti hi Pakai a kon ahi ti thu in sei. Ngai ho jouse dingin hatchungnung Pakai Pathen in phattheiboh peh tauhen.